bawb a chroeso i sesiwn ffitwydd arall gyda fi, Elin Wyn Williams o Winning with AY. Diolch yn fawr iawn i mentoriaeth Rhonda Cynantaf am fy ngwahoddi gyfer y sesiwn ffitwydd heddi. A beth ni'n mynd i ddysgu heddi? Glute kickback. Swnio'n ffansi? Mae yna ffam. Felly dyna beth ni'n mynd i ddysgu sut i wneud heddi, a dwi'n mynd i fod yma cam wrth gam i ddysgu chi sut i gwblhau y symudiad yma. A chi'n meddwl beth? Fi'n mynd i stop o siarad a fi'n mynd i fynd amdani yn syth bin. Felly dwi yn mynd i symud yn ôl a dwi am i chi cadw llygad ar y symudiad. Nare, y glute kickback. Mae yna clyw unwaith eto yn un o'r symudiad. Mae yn mynd i fod yn gweithio y penol, felly gobeithio bod chi yn barod i weithio. Beth dwi'n mynd i wneud yn gyntaf yw dwi'n mynd i ddangos y symudiad i chi, a dwi am i chi cadw llygad ar y symudiad fel bod gyda chi rhyw fath o syniad o sut mae'n fod i edrych. Felly mae popeth yn mynd i fod yn dawel, peidiwch y poeni, dwi ddim wedi colli fy llais, mae yn dal yma, iawn? Felly gwyliwch yn gyntaf. A dyna ni! Wedes i bod yn mynd i fynd yn dawel, yn do fe? Felly dyna ni y glute kickback. Felly dwi nawr yn mynd i ddangos i chi cam wrth gam sut i gwblhau y symudiad. Felly, rydyn ni'n cychwyn ar y llawr. Ni'n mynd i roi y llaw dde ar llaw chwith, y benglin dde ar benglin chwith ar y llawr, iawn. Felly fel chi'n gweld, mae'r dwylo mewn un llinell bach syth gyda'n ysgwyddi, a mae'r pengliniau mewn un llinell bach syth gyda'n gliniau, iawn. A chi'n rhoi eich dwylo ar led, iawn. Nawr, beth ni'n mynd i wneud yw, rydych chi'n mynd i fynd ar goes chwith yn gyntaf, rydych chi'n mynd o'r llawr, a rydych chi'n ymestyn y goes allan, tan i fod mewn un llinell bach syth gyda'ch cefen chi. Ac yna rydych chi'n plygu'r goes nôl i fewn, heb ei roi ar y llawr. Felly dwi ddim reit ar y llawr, mae just off y llawr. Wedyn rydych chi'n ymestyn nôl allan eto, un llinell bach syth mewn un llinell syth gyda'ch cefen, ac yna plygu'r benglin nôl i fewn heb cyffwrdd ar llawr. Nawr, beth am yr anadlu fi'n siŵr bod chi yn gofyn? Wel, yr anadlu. Rydych chi'n anadlu allan wrth i chi godi'r coes, ac anadlu fewn wrth i chi ddod â'r goes nôl i'r canol. Anadlu allan wrth i chi godi'r coes, ac anadlu fewn wrth i chi ddod â'r goes nôl i fewn. A dyna ni, dyna beth yw glute kickback. Fancy yn diwe. Felly beth am i ni drial y glute kickback gyda'n gilydd os gwelwch yna. A be newn ni yw, newn ni wneud 3 ar y goes chwith, a fe newn ni wneud 3 ar y goes dde. Fi'n gwybod fel arfer ni'n wneud 5 gyda'n gilydd, ond ma'n yma ni roi 3 ar y goes dde hefyd. Iawn? Fel bod e ddim yn colli allan ar y rep ola, dy fe. Felly, gyda'n gilydd os gwelwch yn dda. Felly, cam wrth gam, llaw dde, llaw chwith, penglin dde, penglin chwith, ar y llawr mewn un llinell syth gyda'n ysgwydde, un llinell bach syth gyda'ch cliniau chi. Nare, ar ôl 3, rydych chi'n mynd i ymestyn eich coes chwith allan tu ôl i chi a'i gadw fe mewn un llinell syth gyda'ch cefen chi. 3, 2, 1, bant yn ni. Anadlu allan, a nôl i'r canol, anadlu fewn. Anadlu allan, a nôl i'r canol, anadlu fewn. Gwnewch yn siŵr bod y benglin ddim yn cyffwrdd ar llawr, anadlu allan, ac anadlu fewn. Gret! Nawr i'r goes dde, os gwelwch yna. Bant yn ni, anadlu allan, ac anadlu fewn. Heb cyffwrdd ar llawr, anadlu allan, ac anadlu i fewn. Dyma'r un ola, anadlu allan, ac anadlu i fewn. A dyna chi! Chi wedi wneud mor dda! Wel, am symudiad bach ffansi a chi wedi cwblhau y symudiad, felly gobeithio bod chi'n teimlo'n browd iawn o'ch hunan.
Diolch yn fawr iawn i chi am droi fyny heddi eto gyfer y sesiwn ffitrwydd a gobeithio bod chi'n ymarfer eich symudiadau chi o adre. Cofiwch fi yw Elin Wyn Williams ar Instagram, Winning with EY ar Facebook, LinkedIn a Twitter, ac wrth gwrs, os ych chi moyn sgwrs fach am unrhyw beth, dwi ar winningwithey@gmail.com os ych chi am yn e-bostio i. Diolch yn fawr iawn i chi unwaith eto am weithio mor galed a welai chi wap. Ta-ra!